Диктант гожтон понна кык гинэ курон. 15 арес тырмемын луыны кулэ, но диктантэз 45 минут куспын йылпумъяно. Ижкарысь Эшъяськон юртын ортчись ужрадэ нош калык 11 часлэсь азьвылгес ик люкаськыны кутскиз. Этнографи диктант кыкетӥзэ ортче ни ке но, тросэз туэ нырысьсэ вуизы. Ӧй дасяськы эскерыны, шуом, кыӵе мынам конкретно тӥ али тодон-валанъёсы. А следующий арлы мон дасясько ини, учком, кыӵе мынам луоз прогрессэ. Мон учки вал, кыӵе нырысь тестысь учки, кыӵе юанъёсыз, примерно валасько, что со луоз асьмелэн калык сярысь ваньмыз. Ужась егитъёсын, студентъёсын но арлыдоосын артэ визьзэс сценаны вуизы элькун кивалтӥсьёс но депутатъёс. Историез, кунын улӥсь калыкъёс сярысь тодон-валанъёсты эскерыны яке муромытыны соосты — со бордын возьытэз ӧвӧл, шуо кивалтӥсьёс. Ми дыръя ведь ещё региональной компонентэз ӧй вал на дышетсконын. Соин ик, ну, адӟом, адӟом, кыӵе валан дышетӥсьёс умоесь вал, валан сётӥзы, малпасько, умой. Ну, адӟытоз ини гожтэм уж. Этнографи диктант малпамын но нырысьсэ радъямын вал Удмуртиын. Туэ со быдэс Россие вӧлмиз. Вуоно арын но одно ик ортчоз, мургес пуштросэн, паськытгес географиен. Кылем арын регионысь юанъёс воксё пыртэмын ӧй вал, одӥг анкетаез гожтӥзы быдэс Российской Федерациысь адямиос. Нош туэ кӧня ке но градация тӥни сыӵе вал лэсьтэмын. Мон малпасько, вуоно арын ваньмыз умой луоз ке, со региональный как раз аспект, со тросгес пыртыны кулэ. Нош кин ӧз быгаты этнографи диктантэ пыриськыны вань луонлыкты, эскерыны асьтэдыз интернет пыр. «Этномир» сайтын тестъёсты 5-тӥ шуркынмонозь ортчыны луоз. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.